Aphrangsi neli ahin pen, ladak neli along subscriber atum aphan an sitame, la Manin Production along subscriber atum aphan an sitame neli ahin pen aphrangsi seng kangsam kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Thare Sarlongki Timung, chorolo lapu-an akanghon apot lapen neliphan 2K subscriber nangkepale apot, nangtum aphan sitame chorolo lapen labangso a-channel nangtum ansose share-ikpo pusi neli ahin pen ningthelo lapen nangtum labangso a-YouTube channel along kaike sitame kelun kekan, alunjir thekpon-ik longpo nanglitum, non pen 1 week pen isi, 1 week pen isi a-video nangtum aphan nangpaklangji aphan neli ahin pen bor-ipo, la Manin Production ahin pen. Lasi anuttin sitame la Manin Production a-YouTube channel nanglitum share-ikpo pusi neli ahin pen chiningrilo, lapen subscriber atum aphan an sitame neli ahin pen chorolo, lapu-an akanghon apot, neliphan 2K subscriber nangkepale apot. Lasi pini ke neli tame lunjir ijir dunpo. Vangnon chingrumlo nangpo lunjir, ketok abangphu lake Sonasing Tokbi, lasi neli lunpo, lasi neli along guitar ta ave, ajat ta ave, non ke lasi neli Rasinja aklam si dokok amatsi, ajat ta longledetlo, lasi pini ke neli voice pensi neli lunpo, lasi anuttin sitame nang support dunpo pusi ningthelo, lasi lunle pangcheng-ik phet lonang. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Rungru kejui chot kalila, tokbor charli paphrang nang. Rungru kejui chot kalila, tokbor charli paphrang nang. Khei anokbe le nangman, doji mo nangnong nam. Khei anokbe le nangman, doji mo nangnong nam. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Sining pirthe rure tike jutangli o nangne. Sining pirthe rure tike jutangli o nangne. Jutangle avelote ekhe ta reng un-e. Lammet virdetlo tangte mandetji kangting so pirthe. Lammet virdetlo tangte mandetji kangting so pirthe. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Vangnon chingrumlo nang, liu vemi an. Lalo, lasi anuttin sitame labangso a-channel nangtum subscribe-ikpo pusi ningthelo, subscribe-ik atum aphan an sitame, lapen subscribe tang atum aphan an sitame labangso a-channel aphan nangtum share-ikpo lapen like, comment, share nangpidun-ikpo pusi neli ahin pen ningthe-iklo, lalo, pini abangke, lasi 2K subscriber nangkepale apot choro parpiklo, lapen choropik, choropik ano neli ahin pen, lapen pini neli ning arongpiklo, neli 2K subscriber kele ke, lasi nanglitum hirjume kaike tame dopo pusi neli ahin pen ning chepathe pon-iklo, lapen nanglitum akanghon ajoine si neli pini 2K tame subscriber kelelo, lasi nanglitum aphan isi link do, lapen ladak abangke neli vlogs link, lapen Sarlongki Timung pulo, neli vlogs amen tame Sarlongki Timung pulo. Lasi nanglitum labangso channel tame humri tame pusi ningthelo, lapen link description along tame neli pipo, lasi lalo pini abangke. Don atum, kardom.